Ndizi TV Ubwansu Gusii Umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi Obiya kigima umwanche murigeria bigetaseni kya Ndizi TV no gasemere kwanenga no gendete gutwara oburigeria obiya emigetaseni kiga nebiro binde nende tokumera na asumuro bilyo bwense yo bonchereria elinde tobeto gusanga so wa mu mwanche murigeria tokomanye ngambi ntokibiri bigendete bonchereria aneno mwanche murigeria metenga chidukane chinyinga sorgongorwa Gusii chigendete koni binte binge nimetenga seruse yiga yomutinyu kumyekera abana barabe bakobunga chiskuru nabago kwira nanka nimetenga ebinto mbirororo mwanchi murigerie uganiti gutumika ande ntobetoko gosemyanga nduka kiri orabe ko gutarira nabago kugora ebinte byo aseriguri rense kigima mwanchi murigengo kwarigani bene tusanga subwamo guchaka bono iga goika omoelio kolende abakwenda gusangana intwe gwetera sensemeri mitandao ensemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net boigo nabo gusangana intwe kerengeli kiago gwetera sinamba yesimi ya 0792192834 Literiane Kerubo Frida nolio kaneke buna chibicha neliogi bya gwikira sole asenchire yabene nerenya nchama Abigail kondo mwanchu muri kero metengali tukeli ya Friday nimete asondo sia somenya ta sorgongorwa Gusii asinali kwa beri ko gotarere chiro obunagaiga sorgongoro iga nimetengali tukolerero abange nigo bagwikira na asechiriria nyakoe nigonye kwabogete mambichuni kwa bere kugukira nase chiro nimetenga ibintu mbiroro mwanchu murigeria kwa bere gukugora reno metenga mbiroro bya bere bigokina amagori ande mbiroro bya bere bikogwa igo imukeli bagalia beneli mukigetambukero cyo gusangana intwe otumanye nga kioro cye bintu bigendete gonchereria ase chireri mbire bibiri kerto kwenda mugasoiga mbire bibesa iringa igatora bitoko imuke ainara mangana tokanite kuigwa emambia bono iga gwetera sumuro bilyo bwense yo bonchereria kolende aseli tukeliga nimba tomageni ase studio yase keke kerebosio torabeto gusanga nere atumenye bokoreri bweduka yabo kurugiga sumu cy'ubusongo atumanye nka kyamagoriyare ande omusimu oyo chiofa nchire kibabwate kolenda saba unchereria bonse amete gukeyega yabeire ya customer service week temete gosenga kwabere kukoganiria bateja bawe siki customer cyabo ewikering yakegima temete chiofa nchire chichiga kwabwata se gukeyega maite gukeyega neri yo gu appreciate chi customer chao gokera chi customer chao mwanchu muride kegera nga na chichi kogera ko igoro boncherire bwabo asekera litwo korende wetrasumuro bilbense yo boncherire mambe yabonaiga na inte tokogokera abarigereri baito nabayiga babwatani bonsi bari bagendete gotosira nabayo kwanekanga getaseni Ndizi TV ngosikakere obosio korende mwanchu murire tangireri bagerigeria bene kwariga ni mugeni ase studio tumanye na kyakorukwa na ndinga yakorukura sorgongora Gusii karibu sana bien Samarieta ane kamiri yeke bande nguru ku Boniface Omoke nguru asense moya nyansanja nyancho okay niba tira rero so wa ubontoreri bo advertise eduka yaito ito igorenyi iyo kumunyoka bwango ase customer cyagenderere wocha so koreri ubuya kuru ase customer kabisa nabo gotomanya eduka kiyega rero gwakire gusangana intwe toyimanyengo eduka nakire gusanga amona extended Ndizi TV eduka yaito korokora Day Wholesale Limited Day Wholesale Limited ebotoka gali ase ensemo ya Emma stage utirimuka kaigo junction ya kwenda guchi Emma hospital okay mweduka yitere nsago ubu bonjererio bija ase customer chito
Okay. Akirikende Boniface na bagotomanya nga Radhey eduke gaine ya Radhey ngakie korokwa tumedese na bere ngwatoka. Radhey Wholesale Limited. Radhey. Okay. Akirikende mboncherere kibiri moko kora gosembinto kibiri moko ni aseduke yo. Seduka ya Radhey Wholesale Limited. Ko nitore cindagira awa sabantu bari bagwate chiduka ase injira ya wholesale. Okay. Ko nitora amafuta, ko nitora amasia mandazi awa, amafuta chikamba ni chonsi, chichumbi, ebi biscuit, chirol papa sabana bari bandite, chisabuni, chiomo, kere gento kyonsi che kere concern ni cindagira. Okay. Sabantu bari bagwate chiduka. Okay, igwa se bintu birito gutumika kira lituko monto na bago cha binyora seduka ya Radhey. Na wacha binyora byons kira ina ye bintu byechiduka. Monto bwata seduka ito ya Radhey Wholesale Limited. Okay. Kirikini nabukora manyumo nchumuli ya kero kukwana nga wholesale nchio minute. Karango kwana wholesale minute tokon in bag ebintu yani totally koni ya kemekam. Kara mune customer ya chireli bwate duka itagete muna amasi tete muna chichumbi tokoni bile backed itasanso iri tari kama okay tomanyingo Boniface eduka ya Radhey ngaiya chakirete wikira bona igasi yikire eduka ya Radhey ya chaka mutenyo nane chitariki 21 mwaka uyu nabona iga togokerete obuya bw'iki customer porto chaka duka yeto ya munyokire chi customer cha chiraso bonge asengenjo yeri goririto irerigia no chi service chito tokurwa se chi customer ona mune customer kare yachire na batoko nyofa service engia bali town service na batoko ba kara bagorire bintu ba kesimi osekara kwa bole bintu togokobera angi nechi customer chirichirare muna bali barure batete wike stage na bako bole bintu twabakobera mbake stage bali na chigari bandasi chinga chao. Okay. Aigonga yaberige korokia nga obokorere wenu bwabiru byakegima na gikiageire mwabeire mukuminyoka kegima. Obokorere bwitu bwabiru bya andi gutambe kero tete chi customer chiche kuika ora ki example kyo obokorere bya customer service muno kwandura chi customer muno kubakwanira bya chi customer chagenda commenta itu kaseritu. Okay, ngo baka batutenga eduke yigaira sense media kero gutribuka uchese enyagitari ya hema. Kerkende mubwate branch ndego sinero yo kerororo. Eduke yo tobwate branch ne eduke itariere eyechindagara yoka. Eduke yensemo tobwate wholesale naro yokoni materials chokwagacha. Tobwata amabati chichuma chokwagacha chichuma chokoros chidirisa keregento awa ebintu byonsi bigodiri na chiado abubwagachi byonsi ntobwata aseduka ya Radhey. Okay. Nara toko ni aseri golinsa se chibundi toko ba tebi bacha so obwamo so bwagare ochabo tobwate gocha seduka ita senginjo chiofa chito none se chichuma se chibundi chirichi ubawerding chichuma toko ni aseri goliri yana ndeliense aseta oni ito ya usi. Okay, itaraisio konyoranga umuntu bwante obonchire bwe hardware ando igore ira sense meri yebintu birengete ibinte bitogotumika kera litko kerkende timetinere ya tanganite gocha duka ya tanganite gocha ya rengi hardware ye kuru chaidi discount limited nere duka ya rengi ntangani ya chage tumutinyo gatano chitariki sana umwako ne duke yu nero ya bere chi customer na to kwando chi customer bya naro nege andata bya ega to Omoke uko igore wholesale yende mate chindagira nande to karura bona so ko ba abantu baruguru banyara gocha se duke ya ruguru na ba mate bari batanyara wike ya ruguru kagera nande to kabeka ya duwe yende mate asi chi customer chiri chitanyara wika ruguru so ko ba orro bari chi transport. Okay. Ekero kuligereria itimeti nkikiagata mugachora sense meri mubige to bonchire bulia. Ega tukyaga tugachora sari
twanyorte customer chinyinge bono muna customer chibori chichuma town gati ngotere yaba yagate distraction ni sabantu gati bono ikabato kanyora gari yaragaya n'abantu gweta bari nechi abantu bokorosi muna wedding yabara bange bono tukaba ingeli kurwe town go change na ariama kubakerio liko yani transport rende. Okay. So kore ku transport ku yebintu ko base duka gotia se ba kore yasi. Ha kero kurigereria ino sense moye no bune duka ya Radhey ngakimo kwenyorera chi customer. Twanyorete nga customer nyingi ntira gundwa lakini abande bachakire kugundwa. Bone kagera toswa semitanda konyora chi customer rende bali bataramanya bagendere komanya na bali bamanyire mbagenda totoregera chi customer singi yo bokora bitoro. Okay, igwa sense meri mitanda ngo beka muri bintu bino montaisa kwenda sense meri maybe ya Facebook or say website aisa ko Google duka ya Radhey na bakororo bokorerwa ino. Na bakororo bokorerwa. Kirigende inkiara anyora sense meri mitanda information kiara anyolera bege komokonya. Information yara anyora ne tobegete kuringana muna to muna to kuru services chito muna Radhey Wholesale Limited. Tobegete kerege ntase mitanda kana monta kubugu na bakumanya muna amagori to kerege nto mechi chi service to ko passage customer chito. Okay, kerekende mubigete chinamba china sesemi gari maybe umuntu naroromete otatake kwikira na siduka maybe atake gukore order online maybe ngoro muri bakorera buno ubu abakorera muno ngurutore ni namba ntubigete. Okay, ekero kurigereria sense meri ya Radhey wose chiduka ni chinyinge chiri ime mu chobosongo atimete sense moye no ngakimogo kora mwadili ne competition. Bono ngochere yabako lakini kwikirere bona muna into turabageni wika onye wotete chi customer chiche wika rigori ryabo libe insake aso wa attract chi customer. Tatabe inenchire ya mumwarigiriyo yo ko beta chi customer. Okay, omete wiki yega yabere ya customer service week andi nimetenga chi customer kuri mwaka beta mukoigora kuri mutinyo gatano chi customer nchiroro cyabere chigucha na nde chikubaletera chi customer chinde timetenga kimwabere moko gokera chi customer chino wachasense moye inonga kimwabere moko ba appreciate kuba appreciate tore sana muna chi customer chito gwata chin bari bago charegura ngocha bari batayetera chi customer chinde. Bana bakonya wale customer ere muna kuchimasosa mate na boye ko enda yateri o kaze oyo bako nere ngenye tukanero engi ya chirengeni yakonia serigo lirinze na boko enda ode ole termina bana customer service na we customer ko ne gora keriege oso kumokoba na boko mokobera mpaka sategete bamuikeri ero gokero gonjuru lwito muna customer service. Okay, ekero mukurigereria ebinte bigamoko ni timeti gose ne chi industry kirasoro ngorwa gusimo ko ikorunga yi specifically moko ikoro muna bone gatwa chaka bageni to ngange toro gwikira bano ku main company lakini asabone gato kurusi korwa miniscopi. Okay, moko enda mwao yose ba moko reoda bakolenda toko koreoda batoretera nechi negari twanyara to kuyeka seruka. Okay, vya sana. Oisa kurigereria Boniface ngaiga sorgo ngorwa gusiti mete mwabere mogo twara uba matobu ya ne customer chino mete mbaroro bayigurite chiduka go chichinsemo timeti ekero moko bakobere bintu ngikiri mogo consider komenya bakobere customer yage bintu. Number 1 again to make customer ya daily kera toko nyakobera wiko appreciate singencha karachire na ndetari ritanga nyachire na botoko bwata riachiro gore bintu twamwirira paka sate getonya kale town service osone ka gochukuline gari okwendare na botoko mokobera bali bagwa kachio dabarare na botoko make sure twabekire bintu gari ine twamwikeire paka mwae
Okay. I go maybe mo go supply within Kisii County go sorongoro Gusii go se chinse monchiro romorabe mo go kobe binto gochi. Asebona igatore within Kisii but ngosoka tore kare gali asokire gochiare twe customer yakiro nyekere outside from Kisii ne gali ngwandere gochi outside from Kisii to make sure ne gali ga kwandere ruti na batoko beke binto byamukira. Okay, ngai moro chimuganite goikera naso go supply bintu bino nimetenga sama tukabusio mbonchore bino goikabo bebo gokina ngai insemo kichiri murengete wanega turengete Nyanza yonsi na Rift Valley yonsi so mwako ndangi komektoreshwa twa kafire Nyanza na Rift region. Okay. Kurubonega buna mwachakire goikera bona iga maybe ngai moro chichi customer chino chinyinge chikorkorwa. Customer chinyinge mbali baisiko na baba gocha na bange bali lakini abaisiko bali muna bakobeka chioda chinene mbago nya bali bakobeka chioda chinene mbali pale isiko batanyare kwikira ne town ose batanyare kugore binto ba nande barwe transport yabo inyare ko baikira singe bikoba expensive na baba ito beta ne asobonge ngocha bali singe njo ko rwitobia customer ne chinyinge to wat nande to karipisa customer asobonge watara se tukaite Radhey Wholesale Limited. Okay. Chiduka ni chinyinge chikondi ebinto bya wholesale atimetenge keli omwanchu murigereria ararigererie achore duka ya Radhey Wholesale Limited achakogora ibinto ororo. Number 1 ibinto ararigererie ne ligori Radhey Wholesale Limited no compare Kisii engima tore cheap to each customer make mine nduri ko bangaina tore cheap compare ne chituka chinda. Okay. Aigo kora tumanyingo egati ya magori ase bintu birimo konia ana bokora tumanyinga ngaki amagori yare asubwenyiga ase bona iga magori ntorense ase chindagara chiro chikawaida binadamu nama ete chindagara chiko chenchi botukona mugaso na ante muna intu chindagara na ichigarate tomenyate ase bona iga muna ligori rito bona iga muna mafuta 20 liters one ega utarira 4,150 esukari 50 kg one ega utarira 5,300 ntobwate muna chisabuni menta ere 1,360 ntobwate ndume 1,320 ntobwate fua isabuni ya chenyi ere 1,250 ntobwate taiga na fresha chirengana ni tirigori chire 1,250 amasi amandasi awa mnacha nawe ya mana 900 ase nebinte binge cheap. Okay, gasa at least ibintu biri byendagera ndo chinga ensemo ino nga mwero birite asokwera nirigori rense ntwero birite asokwera nane ntwanyote chikastama chinyinge chiachitazi tore baga tote muna mafuta ya 5 liters ntwarenge konirimo twarenge konia box asenge njobona muna intu ko charge chikastama chikato force ekagera tokate abona abona muna chikastama chipe chiachira so yatonyare to baruseria mafuta yo so kubabekererimo bona muna intura Radhey Wholesale Limited inkontura mafuta 5 liters 5 liters ase livterimo tag box mafuta yo naro ebei rinse bona to bata muna dora toko ni fwe ya muna 120 to master chef toko ni fwe ya muna 160 to bata fresh fry to bata golden fry ayago tara se fwe ya muna 200. Okay, ngaitinga mwanchu mulire bere gakobwata magori ya yukegima andi nashiko bakagotwara umusona gwikira na sedu keli ya Radhey Wholesale Limited elinde ko enyorera obokoreri nimetenga timetimbara bimbali mo kubwaterana na barwa soko nekyanga obokoreri ngwikira na bora sedu keli abato kubwaterana na barabo mono mudosito yokuruka Mresh Patel no yonde ukuruku Sachin abuna mono bagerire
eduka itagenda takuminyoka mano nabo ne customer care chito abo bagenda to kwa ne customer chito buya bagerera bokora rwe customer buitu ya se eduka ito abo bare yukapet Dorin Mili na banda bange. Okay. Kirikendo omwanchi muligere naro tanya gutarera sedukeri akera guika seduka ya Radhey inka ya guchakira. Akara guika seduka ya Radhey. Mostly abange mbamete Emma stage. Emma stage ne stage nene ila se town. Kore Emma stage otrimbo ke muno yo baswago chi Emma. Otaraika opposite chamuko edware no turabu taragenda Emma junction iga muno kurukuru Emma stage otrimbo kake ge junction eduka itere nsabu abase building ya temple. Okay, maybe inkwalika ni mole modes of payment mogo tumeka seduka lineri yeli cash one mete chiduka nchira chigwa nchira na maybe cash mete sengwa nchira na mole chikadi maybe mpesa hivyo eduka ito asengi nje customer korukale muna likorona ya saita chibesa ncha beta chibukanu cash ekagera chi paybill chigacha chi bank chigacha lakini muna intubona mko fatore two means of payment yere cash na bank yani paybill. Okay, umeto mwanchumuri na bara oboye gutara ni chibesa chinyinge chire cash ego tatwara bo bana bakobeke simime achakane achakane. Okay, chi customer nchiro maybe mwabere mo konarana na chiro cyo maybe ekero ba kolire order bagwakane ibintu byamanya gocha gusemu goike ibintu ase bare bamenya ko byakanera mostly banta bange babwate chi duka ko bwabare ko irere customer maybe mana wakana lakini intu customer jiri chato narire chiri antu chato narire na intu abanarire lakini bare within town na be customer waka maybe yarenge agent ebintu ate byamwaire ne customer bwate ne chinyi na bagwake simi ate banda tere gentu gete na gentu gete twamuruse visiti twamukobera bakasara otwajibesa na ndonye kabwate chibesa maybe simi na bagotoma ebintu biriategete twamwamagori otoma twamukobera ebintu byaye ne list. Okay, nimetenga omusimu togosoa na sirusa na ndo mete masimu yega nkonyorure ngimiyiga ni mingi gutoka atimetenga kimwero birite asense maino kwene kyanga Antuna tobirto gukwana gaiga igoro yechi amagori ya nene kero monta koigwe ibintu ngari igori nirinserire nebanga ne shiringi sano oika abantu baminyoke bacha kuye ibintu karukende asense mo ye stock ngakimwero bereti aseruse yega eruseye twebangite otaka komenti ni customer bone twanyortenga eruse bone gato teto gwode binte binge kuringana asenge njama gori yako bakago jinji lera mafuta 4450 mambi turi kumanya mambi achire maybe 4700 bono toiroberti musimu yo torete binte binge iria sande bikomenta kwanyora customer chito chugwato buraisi bo kwanyora ebintu bya serigori rinse kuringana muna twa vekire stock engana Karkende moroberti ko enana no nechi offer igasi chi customer chino mete bado mogenda tago advertise ndo mwene kinga kumanyikana muri gochiago ikase binyoro ime ngakimo bange to musimu oyo igachi igoro chi customer chino musimu oyo ntobegete mikakati yogo chi koruwe serving ya sales customer chito kuringana muna amaguri customer ito bonna boranyore customer ito kwenye kuikera lituko kuikonyore bigori bya change rikengima ntoko nyara nande yabwate message to kwana ni customer tonyerese lakini tonye barra serigori kuringana mune stock yari ya renke ngoro sengenjo bintu biko change practice to kumanya.
Okay, ntaitora bwetiraga butora saso mutima kwa mkeigo tusiumia studuka keigo tukwira na ntobe tugusanga mange mbibono sana mwanchi muri ebwita seni Ndizi TV anigo tugendete gusanga ime umurubiri bwinse yobonchirira bono mambia astogendete gusanga nere Boniface akora sense mu wesikora sedukerie ya Radhey Wholesale Limited ime yomocho songo chinga kyagendete kwerera igoro yobokoreri bwabo kundi mwanchi muriria ati turasaso mutima kumukeigo toskato nyegera kwira turasege kege kerbusyo elinde tobeto gusanga amange Ndizi TV Ubwansu Gusii Ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia Basoma gwetu ni gukura kurasi gitabu kiabatesalonike entangani isano orochire ruwaye ruwa 15 ekere kibungo kyatanga iraniriya ngambia mono asamanganonsi naki na okuna ku ogwancha kwa Nyasaye asimule ase Kristo Yesu ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oisokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire guyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo Omoke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenyo kuya kego chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ine
ayomurimi wachanikire n'amakonde asebi merimo gundo bono ekambani ya beya na buri chiburiao abana barosya biryogoria belt eriyo rigokonya goita makonde asebi meribiao na koreda rigesarigia asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya chitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka etauni ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera chitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omuchiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugimbo na boigo ase chiro ya daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugokora amakunde kurwa sebi meribya umugondo omwanchumuliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bw'omugusi Ndizi TV obwanso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi ne ano mwana w'icanga cha mitumba chira cy'abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chireteire gisiri na munwa no mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga cy'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugocha Mama Tefi mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi mitumba bells abiro kama Mama Tefi mitumba bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi mitumba bells ine
aye no mukenya utagite gutara gusoma gusigo kuri mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman, gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV ubwansu bw'Omoke. Oya kigima omwanche muligeria abegeta sene ya Ndizi TV na ndengo kwaligania sentunda ya kabere chinga kitoganita gosanga imeyo murubirio obwense yobonchereri abona mambia asitogendete gosanga na bwatani korwa asense megosase edukeri ya Radhey Wholesale Limited eyo gotoka imeyo chobosongo astogo sanganere Boniface yobereka koerera asobwagare igoro yobokoreri ebwabo ondo mwanchi muligeria bya mono sana asogendete gusangana intwe emambia bonega anena se ensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital kerondo chinga Peter Omari agatebanga watching live korwa sugutanya mache manase onyimbo agatebanga as usual straight from Ngararo Narok Transmara with the Benjamin Nyaburo Lydia Nyaboke na boigo nabandi bagendete kubati umorobelyo boigo Fred Kamanda Okengo agatebanga akoboria nga emirimo nerororo etrawech kuboira deria maybe na bataitinga achaba konye emirimo muganiti omuntu bede na mbaragani abantu ruseye netubona n'abantu babiri bakoyugwa nga ebintu mbiroro byerigorire inseke gimagoika mu kigotwara customer kinyinge nande goika mu kikomenta abantu timaitinga kimoiro biriti asense mikorinde no kikoba kogotatebya asigikege kerebosyo akondo mwanchu muligereria nyakoro umurimi iskogali matenga kwa beri kogo chandwa na makonde asigikege tambe korinde tobwa ikiageranga ensemeri ye kampuni ya Beas nebuate lichibuli omochandogo nebuate eliogo bakorosi eliogo ya belt elirigo konya goita makonde asebimeli byao nabo igoko enekia ligesaligia igomuremi olisko gali monchumuligereria otagete kumanya amange gose ubwato mochando yo bwa makonde tobasa gutwara boba bonde bwensi ekiageranga Beas babiri bagwesoke bene ose kampuni ya Bea yabirike gwesoke bene nabo igokorosia eliogo elirigo kora makonda yo liene kinga ngotwarole ligesa lirigi yake makondo mwanchu muligereria onyo gotagete kwimanya mange kubwatikana ne kampuni yo wose igoro yeliogereria belt umirana nabagwatani ba Bea ase road show ya Ndizi TV yera beke ko kolekana chitariki 30
cy'umutinyu yiga nabo igositari 31 asikorende asaba amenye bari be county ya Nyamira kitariki 30 cy'umutinyu 10 manchu muri ya Ndizi TV nebeke goikerana asikinsemo kiri anene asensemeli ya Miruka town ya Nyamira ensemeli ya Kibirigo nabo igo Kimera habono bego kumerana na barabo babe bago kumanya amange egoro ya Mariogo ayo arabe kago kora omuchando wa Makonde waigo kora se county ya Kisii ndobe togotarira sensemo ya Keumbu Keroka Masimba Ogembo na waigo ase chiro ya daraja 2 kitariki 31 cy'umutinyu 10 omwaka oyiga igo ase roadshow omwanchu muri ya Ndizi TV mbabe bago bwaterana na bagwatani korwa se kampuni eri ya Beya abo barabe bago kumanya amange igoro yeriogo ryogokora amakonde omwanchu muri eria maki kitariki ekyo ene kinga ngoikerana ole ase ground kolende otanga nyogotete kweli kyanya no mulimi nyogotete kweli kya asokonyora obokoreri bonde bwensi naboganetyo bosemya kubwatikana ne kampuni eyo ya Beya noganete babe bakogosemya ngakyubwenete kukinebi meli byago aboko iresimi yabo omatesta 205# elinde obeko gwesemya amango besiku kwelike asibagatanga omurubiri yotro gwakanira besende yonsi omwanchu mulire nyokobate simende yonsi mataga abo star 205# elinde obeko kwenyorera obasemya kima kaito mabere mukoigwana nintu ntoga bate road show metinga mucho mweso kinende mubwaterana na intwe elinde moene kinene kumanyikana muri manyikana muri gari asebi joro ibe okay mungwana naro baka kubolinga by the way mucho mugani abantu bwango iga orochinga ra twara gosemere gose naki uko gani kwa abantu munaona iri musimu we Christmas cyake customer chigo chaso wongo wikatogania abantu customer chikona gocha bakatochotogania abantu bagocha gutokona kudeliver service chitu gocha customer okay iganya kwerobelia obwekirano anya kubange bisero bya maybe rabo kumatengi kelia araganire kutwara kara nabotoko yari togania abantu muna musimu togenda iyo ndata kero gutwara neke bande na photocopy yeke bande neri rube ry'umugano bateri rube tirori bakotwale manye kenyoro na kyumanye kai tole ndawa hivi okay ego mancho muligerelia ulikuwa bagokobolia libolire Fred Kamanda ankagetenga tobe tugokoiranilia na ndi nogendera kwerobelia nabo igo mukige tambukiro tarira sedukele na yoraba gokumanya obokoreri bwabo ene kyangango ikera no lengo kwanule nababwatania sensemeli linde obe bago kwa direction eringi yake gima akurinde twera naye asobokoreri weduka ya Radhey Wholesale Limited mwanchi muri na roba gakobolia na ndikora sensemende ngam era oranyoranga nigara satambe ngobe kukwananga nabo mugo deliver mosigo temetinga ngo consider mulinga ekerengo kinga nana kigo somondra bago sabano ni sabuni e box make sure nga mwabere ngo kumikelia sale ono abantu to consider bali bakubole ibintu bali bakubole ibintu bingi na buku mwesenga njogo ibintu bye tamane chibasti nyingi na buku mukobera bakase eduka ya yero sasa tagita lakini wano omuntu agole obusia omo sesa bunia yamu kumukobera ina sara era be asara yedo omuntu agole sabu na ndo kumukobera tokenga akale muna buchinya kwa mate ine transport ya ne yetani tinone iwori tualetera tekurwa se kambi okay by the nabaranyara abantu barara mebyo yo mali nyakoe oyo ndali mbasitebe ucha se route yo abantu babiri bagokore order nabakore gente kemeke mabati onyale ngibintu biri byabere bigo ichora nabo mukubairira bonse tokenga omuntu atete no bosinge gari kwanda nge route
mbaku mwese ngito ne customer nande ubuna bwa mubore into binde nabo ate korwa bukale ngo irare nke binge karasa birenga no bosi kirata irarige kwenda kucyabo na batokumubekera bwo mutunaseduka ya okay omubate kigali kino kirimo go supply ibintu bede kigali njiro lakini bona mune musimu ogenda tanto chipamenta chiruti muna abana yo musimu wa Christmas customer na abange bona bategetse kwanya bari bagali uboche tawo bakobeke oda ndo bwate birengere kigali chikwanda chiruti chance bede morosho omurigere naro rokurukura sensemeri ya transmara gaitro lerenga bwagoiga oikachaga ni bintu kurwa sedu kaine kolende mbaroro bali bagocha kugura ibintu kero kende baragura ibintu birebi kera kine birebirito batanyale gwikira na stage temetinga ngo basira muri mwabaikirana baka stage because seduka inere na tambe gwikira nago kigali stage mwe mukubakonya mwene kinga babere bakora inegari bya karo monta agurije ibintu birito ndugwato bugali ubwacho bakaboko gucitorori twamukobera baka stage rinda urine gali nyankwanda okay ekero kurigereria chi customer chaino ngakimoko chiritenga customer chito mona itibona regular customer gocha tore karaba gorire bintu soko jama tukabira taracha ntubwata chinamba cyabo gocha tore to mwakira to mbori customer na kina kiyo tararakana ababa tenga bintu binarate biraera osembira ntigarati mente gentugete na bari barange ne tawe ko batarira tore customer ya gorire gento nyama tukabira taracha na noma tengo irarenge kawaida gotara tore ora to mubodi aranaki okoeresanga tinakora osengo cyane ko batara tore indira barumva igubira stoko bole bintu barabungo cyatwe bari batatana okay kerkendo mete omuntu ngo cyare gali duka maybe osinyunga ngento kikeria gucyura mete ebintu moko fa maybe naboke bwate kego kolega si yamo but chikampuni mete nchire tofauti ndako nyoranga amaguri na ale tofauti kerkende nguro moro bosemia gochia ase umuguri uri gochagali aseduka maybe mwate mago balance at least nereta kumia mono ubungoro tore ne customer kara yachira customer kara yachina bago tebi dikere gentugete giye company gete ose dikere igorongo ko charo ko boli alternative ri mafta kiarense ose skali kiarense nande naki company yao bale bago taka specific panya ne company gete atagete customer kiyachira mete customer is always right kiriate gete naboko mwana ande naro rogo choteba dikere gentugete naboko mwadi bate ako mwadi advice ndumne customer njira bago chamna bai bago chake duka wiko mwadi advice omatebo na ireke chakere aseri gorito ne customer yachire nyito gochiko muira sa mafuta kale 47 na yande kale 43 ona boko mwadi advice kwa mate ireke neke seri gorie direga na iga so chakara kwa mwae advice na agakura okay maybe ase bono iga moikere maybe mwabere mokonyora chiskuru ase morabe mogo supply bintu bino guche muna bona iga ngwera na lie school ngwera na limbu yamana ase school muna ya Kisii primary AIC Sentrita Ponsi average customer chido chingo kerege ntokere wakabale simi nande ngo bakobera tore ndeba wake simi twa bakobera ose batu momonto ochogole bintu ontigera lisiti twa mukobera bintu guchya se school nabona buchi customer chingo muchigo to promote mnemechere chiskali okay ekero kurigeria se account ya Kisii ngaki environment ire yo gokora uboncherere bono Kisii bona iga so bonchereri bona iga ndangi tori number 1 twanyodra abantu bakiri gusia bange nebyasara Gusii bona iga biro bira abantu bayicire nebyasara mbigandurata kurigeria bona nachiduka abantu bonchereri na bange bachikasa machigo jani chinyinge wakera ringa Gusii bona iga gandurata gukina sebyasara okay ndochenga nchira mukare kwenda guika muchena ndemo babitereri nga mubwata maroro maybe mugo yogo chakwigora chi branch chinde maybe
wana iganjira toko chabiye ga customer chiko cha chinyinge chiko toko nyora ase customer mune region chiko cha kuruchi nyinge na watoko babekere branch yani ikayoko kuba gusuyerie umusigo gwo rwanyo monta kurose transmara kirigolis oche town na watoko cha korra ase customer chiko ruchi nyinge na boko chiko le branch banya ora lokare rwanyo. Okay. Maybe as customer chiga cheno mwaba mogo ose kwaba ko mentioning achabere regular inkibara expect umusimu yiga kuna toko chiko sago cha sense mai Christmas. Umusimu toko chiko sa se Christmas. Toko batebi mune Christmas ke so kawaida chio fanto chitoro. Na ande kara chio fa chabere na batoko ba mani. Singi june customer chito. Kara naboko kare kento gia ikire none rigori naboko bakera kwa mahinga gento kete ya ikire rigori kwa ko ira mono mono. Okay, ingwa bako tebanga amaguri ngora chinjare kerekende mwero bete asogo chigotware system yo ko update chi customer chine chitarekera na sedu komete chi customer na chiro chiongo nchibwate naro nga wanya bagori tegento rigori getena the next na bagocha ni chibesa chiri maybe nga kimogo chimwando de binto bunebyo wana chi customer chiri mna chito bwate chinamba cyabo ngo bagera to kara muna mafuta guro seskari ngo bagera to batayira na kyo taraika ebintu bya keire rigori na ikara bya kinire mu update na bora nyore ngo charenge turamote to wiko mu update yara chiba sama ete chiria gore ta mafuta nyine wiki na chiago jana cho bari to bate simi ko jode to abakara to batebi rigori geteria chenjiri wiki seriamente bari barangine tawo ngo batabira tole to batei mafuta ko irete goro arenge igarero ndo chentu bya chenjiri. Okay. Ajiria kirubongo chakatanga listening korwa ngumbu mana Mabarin Kingdom goika inka Kisii County kanyimbo mwakiage village mbiamono sana. Ekarudo chenga temeti how long moko ira mwamanya goko goichori stock no gosekera mwakorire order how long yego take ya manya goikirana ikegera mete customer bono nchibwene ati chiburu binta seduka. Ewa de feri kapsaneli tukemu. Totebe nyo bantu babige te order rero ebe te isana mambiaye baki isane irende to irere customer kirira feri pineli tukemu. Okay, omanchi muri ya maybe naro risko gali ukoligerete maybe utaite gochaki eduka usinyire nka yakwenda chikonyolera ebintu omanyi ngobo kolera bugotoka sensemeri ya Radhey na inde mbintu kibiri arabe gakonyora sensemeri. Radhey to kwalika customer chito gocha seduka yetu ya Radhey Wholesale Limited sensemo yechindagira ntwabaye nawe resa magori munatore magori yeri gori dense alafu nanda sensemo ya doya kwa ngoindikare chichibundi chitale goche duka yetu ya Radhey ya doya to kon chichuma seri gori dense amabati aseri gori dense amabati company ya ntobwate nechi chuma seri goririnse pi customer ache gokere service chito. Okay. Kwa bere ko kwanda igali twara alimurikire bintu bie bitogotumika kera lituko byonensemeri yendagera tumurikire bona sensemo ye hardware maybe chifundi nchiroro mwabere moko bwatera no mete kere customer gocha ko ragari ngonyorore nga temaitinga mbintu kibigane ile sensemeri maybe yo bwagachi chifundi nchiroro mwabere moko bwatera na kiro cha sensemeri eduka yino bakuru baseme maybe gocha se customer na boy go kweneke nga anko baikeri bali ibintu biri nabako yigo kuba bikira bunenchere bwenete twabere no bwamato bya ne chibundi muna chibundi bona gato bwata cyabere chibundi chigo cyatoretere customers obo chibundi onyora muna chikorosi merangu chikorosi chidirisa kare customer ya chirase bale na role gotaka ya rose kumwaye na bako ndote ye customer nchungu iraso kwa chibintu bye chichuma ibintu byonse byo korosi muna chidirisa merangu ase igoririnse rinde chibasa cyabo nchisira busa abo babo toretera customer ngo chiri cyagura cia twachikora rigori rigia cia bachiko gokara bokora rigito muna chichuma bone gato rigori dense tubwate chi wirements chi plain sheet cha black echo
chokoro simirangu chi size chechi chuma wa siri golirense kerkende buna mwabeire moko compare sales chain okorubona mwagachaga tenga kyorabe gogochirete koru twachagete sales sito chabere chikomnyoka sana wana yandengi sales sito chachirare kulingana n'amagori tokurwa se customer chita eri golirense okay tumanyi ngo maybe challenges kichiri kwabere gokorora so bonchire meto bonchire mu bwateme chande menge tumanyi nga sensema yago na hukumira na gwakwana ne customer maybe buna moko bwatene n'abakora imirimo bande challenge kiri kwabere gokorora challenges chabere chinkong muna intuduka ito challenge injiro muna bono konyore customer bone duke ito nengeni chiduka chinde njire town konyore customer yana de chiduka chirchinde kare yana de chiduka chirchindo mete customer deri kwanda yamanya magori customer kwanda yate bandikiro bosindikira mafuta ndikireke olikiru tari gochorora igori rie risiti one challenge to what ne rie kare customer igure iduka ya chirengeni ekara chira ko boria mafuta na kimoko obosina kimoko wanta chitari gochorora igori risiti rie igori rie agorete ndito ana kwanya customer chinyinge obvious na challenges ya tawe muri igoro bande ina challenges mwana to gwetera cyo kombe akulingana idukenyi na chiribana wikekera chirenyi wikaboria muguri amanya igori eri nga kimoko ina kimoko kerkene mwabere moko nyara challenge kera mogo supply binto maybe chipara nchiroro chitali gweteka maybe twanyore challenges intro ko nyoro customer ya wadete binto kwanyora pare itiri gweteka ya bedre ya mukore no na matukata to ya mana kumwikera nyora abegete order chi customer abwate cyo kwa ibinteyo baro ganyire baro sire bachire bagorira na ono kwanya challenges ne cyo gotebana customer arna be ko gecha yake chuwa maybe no ni no kura sense maina simo koye binto koru mwabere mogo face challenge maybe ya delay na ni kura sense maina delay ko vero lakini wana muna human being na boko nya watu abekire binto lakini mbiri week on time kwanya wale customer tekete na masimia kwanya wale stock mubate na ngego kobeka ngo ikabire byate bana kwanya wale customer bona mwaferi okay ngaki mugo chimwaga yana ne engane yune customer because the customer na bako ge chigongonye mubwate stock enda maybe asiduke ngaki mugo kora mwatwaro koigwana mbako cha kuganye product iri mubwate ono ngoja tore twa kwanire customer twanya tebi twabe bona twa maite ke wango watakite eke twabate neke twabekire lakini byanyori wana twanya to kumwereza kwanya customer yera ndiye ngora ya hinse mwabieka kwa masenza yobo okay mbuya kibororo gusembiye ki umwanchi umurigeri yaranyore ekerarabe kagutarira eduka ya Radhey Wholesale Limited na kugura ibintu korororo obuya bororo mbolinga customer kara yachire to services chingia to kwando lo ibintu bya twamurusiryo nyaga kwenda ale nyamune stage aho chikurine gari como cooperative to make sure ikire safe so iri ibintu bya gari ime na bali barangi ne town make sure na twarusiye ibintu twabaike iri aseduka yabo era so era umunyana okay ametenga abantu nabange timeti ase musimu yoga ngakimo rengeta sense moyeno ochiko improve services chino wana iga torigero tibono koja ko karra customer chito mana bali ba korwale to engarra tibone ko chokoba ko vera musimu oyo ibintu mana bali ba kokore binge twabairira twabakaye transport yo konya ache plus no kumuke bimbe ko mabero musigo mana wana musimu oyo customer nche chore nabagori bako babange bali wachi duka babo chabagora se duka ito wana to make sure na customer kara ya outre kwende itoya kumwikirtare on time maybe nkiora kwanira sense merie mitandao ngwatebanga ngo tumeka muri mitandao sana asugukine obonchele bwino nkiora kwanira ngakibwa bere bokobokonya gwikira bono iga
Muneme tanda ito Amerika gotokonya so we advertise. Muna Facebook, Twitter, Instagram. So we advertise to make post. Abantu banyara bago few. Banyara bago to wholesale duka ita berete. So aba direct. Banyara bago ikenere nzira ya muri abiri ya so kwaliga ni customers duka ita. Umubwata abantu bare asa mutandao throughout so that umuntu muri gakwendaga ari maybe na bakonyora a feedback immediately. Abange bawo mparoro. Okay, ngakia feedback ye customer yaberige kubakonya ase oko improve obokoreri bwino ase duka ya Radhey. Customer ichi mna regular customer babire bagotokonya so gotoretera customer chine. Ngarekere customer yagorire gento bandaro teye ondenga. Gande dukeri adio bokoreri borobya nando obokoberu misigo yabo. Bano customer chabiri chigotoretera customer chinde ayabire bone gotobwate customer chine ngase duka. Maybe ngonyorore Boniface a product ne rororo maybe akero mwanchu muri geria yetumikire maybe nkomogokire na ndo recommend abantu bande bacha kuyigura maybe yunga kikubakonya naro gukinyo bonchirire bwino alafu asense mende naroro maybe aratumike product yete tego muira buya naro ngakikubakonya ase okorenta ibintu ase duka yino. Bono mono ngorigere turechi product chiri customer chitagete. Mete customer ngotere chaba specific kwa manyani customer chitagete gento gete. Okay. Wane kara chitagete toko buchi ebintu biri chitagete. Kara customer charure request data gento gete. Ando ndocha data gento gete twanya warangirite same. Ngocha tere twaleta ya bingi ndo twaba raisijera ba kunya gutara tambe batete kugore bintu bagora at once eduka yito. Okay. Nga kinero konyarange product nye ya berike gocha ase chiro maybe asa nsemo ya mafuta gosa sense meli sabuni ando konyorore nga customer chinde nchiro romete banalete product gete nga kimogo kora strategy kiri mogo tumeka aso go introduce a new product gocha se market. Number 1 ngorigere tore kare new product ya chire. Wiko ngosem tore customer. Egente kekere igana iga. Eke gutumeka igana iga nande ekeneke keri konyo kuira neke different thing. Nande ke unko material muna ke gutumeka muna kere onyana for example no mochere uko mwerese ene company mochere no oli lakini egento ke kogara ole cheap osa ole expensive kulingana muna bocha koro moyo sengeje company ene wikanere gani for example most ile company nye kare achire ko beke bintu cheap wanyore customer bocha ta mochero yoko ni waisi yo no mbiyo karo wano wikwera se customer ekenege nteke ne company kare ya produce ige nteke wika a market by reducing the price. Okay. Leto gwatira ka buto simya chiduga kego to kwirana nto bito gusanga ase ntunda iyo mwelimi muno sano manchi muri ere yogende to gusanga na intemi umurubiri bwense yo bonchire bono mambi astogende to gusanga na baten kurwa sedu kelia Radhey Wholesale Limited yogende to gotusemya igoro yo bokoreri bwabo kondo manchi muri to skatonyegera kwirana ndase keke kerebosyo eri neto bito gusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Wholesale Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo Kisii ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cyubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali
lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ayumure nigiata kurwaro gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imeyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore Semo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Right, mwancho mulira tukwaligania sento ndayo moelio tosanga somorobelio bwense yobonche lya bana mambya alinde tokenda kumanya obokoreri weduka ya Radhey Wholesale Limited babwate obokoreri metinga Boniface obokoreri no bongo mubwata seduka lya apart from ebintu byobwagachi n'ebintu bitogotumika kasekera lituko ebintu mbiro bado taraba gotoeresera mubwate Nawe ereza ritangani chiduka tobwate nibere yu twakwandegera Radhey Wholesale Limited yutoka se state ya Ema no lyo kwenda kuchema hospital nedukende kuro kuchai deep limited era around about ya capital opposite ya se kande kiwa ya renge neduka tuvegetere hardware na machineries nanto bukoni tore bintao byechibundi tuwachensema ya machineries generator awa chimota chitinga chimota chichakukata chi machine chichoko gingero bunyansi uko yani uko nacho bunyansi chonsi ne bintu bye company na bya toto incon pushas pions pinto bwate ase chibundi karachikane tyo bukora bwa ibintu into bwata so onge nande biraseri iguri gense biri wholesale baka chikwende cyo kubeke gasima ime chipambu cyo gutumeka ase nyumba cyo gupamba amachi kubetangenze kuchigoro chonsi tobwata asiri iguri byeka okay gobo koredi obwensi na abakonyora seduke bado yinde ya chaidip discount iyo kutoka so ensemo ya capital building. Okay, ekero montago chakugura ibintu bune bimate chimachinery nchiga netyo monto atwaro bomanyike gima mo especially bune chiga chuko butora buno bonyansi maybe nkora igiri mora abantu na kibobwenete guchitumika ngwege tora abantu nande ntobwate o efundi oyole workmate eto oyekare customer ya urire kwenye tested onyera samune function ye pambu ye machine ye munego kolegasi neta kire commentainu inde to mana gusibere customer twanya okay kirekende maybe ngo narongo mu advice mulinga kyaboneta kuyitumi kumetemba roro baende bayesali abaira ne batebe mu abonerti gento getalikia
kara chi customer cha sire most ringo chera satore e capacity yegentu kerira customer na begocha ebwate chibesa chegente pump ebwate voltage yanka ose function yae teri yaya kuombe atine chibesa chia yabwate ntoko na customer chikumia onyo tegete pump kulingana mune explain ni for example pump atete the function ya ere haya abo kumweresa mute pump nere itakeire muna watu eresire twanyara twamwege ntukere right yamno kerige kuchikomokonya gitachi kumusarekera na nda chigutora muna intunge twamonde tigentekere abungo posinda turi kulingana turi mune customer gotweresa atebe ngatete pump egasi ya ere ganaiga twamwerese igasi watu tebiri epambu yego para kulingana igana okay okay maybe omonchire naro kuligerete isko gali tete gochaki obonchireria animetenga goikacha kuyibintu korwa seduka ya Radhey kero kende naboko mu manyenga akiro monta tete kuigoro obonchireria ningi kilia bwenete kuligereria number 1 no monta kuigoro obonchireria kuligereria ole capability ya umna ya yani starting capital kuligero lyo muna nchako bonchereri which basagete na bongo nyawara na ikirele bogete okay hana sako beko boncheri na rangi kiria gende aboneta kuligereria sako beko boncheri mostly atakere kuligereria customer eri yuna kire mostly nki abantu beri batagete toko ndonyo ndasa abantu bari bagwate birengereri usibanje te bintu gete na yo ndolete bitari kuguru number 1 wiko consider eri mono abantu abangi banje na ndenga kia abantu bari na town muna abantu enlargement y'abantu kwamana kubika wonjerwa okay na bali baganitie maybe banyore chi customer usibanyore chi customer chinyinge na barabonki babonete bakole number 1 nyogote tonyore chi customer chinyinge wika obe umuntu okugamba ni chi customer na once kwa gambire ni customer bya negore gento mambi abaote abatiange ndegadi awolin bija kongone nande bija kwana sinalo agende customer muri kuigwana chingwana chasinyana kwa nyore customer bate mambi tingo chia wana wiko consider eruga ye customer kunya kwanda bya wanyonari kulingana muna amonia yategete ali mambi na ndoko nyoro chira nayo okay inubuna abwatan korwa seduka ya Radhey kerkende maroro kiali mobwata sama tukabusio matukabusi parengera tiko kuimprove kurende business yeito ase customer chinyora bokarario bya town yonsi na bali bakuruisiko ntobegete ntoyenengera tikobeke mekakati yoko nyora customer chito na andi chicha sobonge na kuba maintain yase services chito tokoro nchereke mora maintain customer chino number 1 yo maintain customer wiko follow customer customer ndira agenda 1 week wiko mu aggressive muwoli na kirero yabo oranya ye customer agacha tu tumai wiko mu kwanire mwasange birengere wanyore customer ande ya beire bya ando chakiro okay kerkende nekimoko bwaterana nabakoli imirimo bali bali aseduka ya Radhey kweneke ngankwena na morobo kolerio buya gucha sense mu customer number 1 kuigwana na bali tawoka na toigwana ine kapsa so kwana ni customer number 1 ni enteke neno nya bakoli gasi muigwana ine igwana customer mu gutwa aso bwenge ntoigwana ine ku communicate toramo twakore gasi no bwamo na ni customer cyagwa krogo bonjorero ndachenga mwanchi muri naro robo linga Radhey Wholesale Limited matuko kiali moko igora na ndene chinsa irenga mogo chimwe Radhey Wholesale kuigora tora matukonsi utatiga Sunday tu kuigora saa 2:30 twasieka saa 6:30 sisi customer chichira ndogo chisika risiko gote matole toikana saa 7:30 botoko bako gore tobako anda twamana gosie lakini weekdays saa 1:30 toigoira twasieka saa 12 chama
Okay. Ngwateba nga umuntu nabakonyora obukoreri bwena sensemeri emitandao maybe nabokumanya omanchi omurigereria nga gakwenda gusearch gari sensema ya Facebook or maybe ensemeri ya YouTube or sensemeri ya Instagram or say X nga kyako basearch nabokwenda basensema ya Facebook na Twitter na Instagram tubegeta ya Radhey Wholesale Ndizi TV obwansu bw'Omoke omwanchu omurigereria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamo nasukoira chinsa chao na kurigereria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase twakiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'Omoke. mancho murigereria ngo sabo kwabera asubo tutukano bwa Mario gyayo kolende ngo koirana ngo kwarigane bene togendera gusanga asobwamo kolende kwari gotoerera igoro ye namba yesimi antumbaroro baganetie ba kesimi bamanye obokoreri bwino asobo maybe bakore chioda naboko ba namba yesimi asobo takakubeke oda se komanya se duka yiteberte tubate namba ye 07 22 744 124 Nyamira 07 22 744 124. Okay, yesana. Chinga kitoko kolera naro nabokwereri bagari ya bene obego kwarigania omwanchu murigere gocha seduka ya Radhey Wholesale Limited and omomanyenga nkie kogera arabe kagochora eduke yo na ende mbokoreri kiburi arabe gakonyora ngo irali bageri kwariga ni customer chance gocha seduka ya Radhey Limited asitokuru services chingiya toko ni bindaseri gorirense customer twensi twabariga ni munyare wikasira Radhey Wholesale Limited. Okay, nimetenga abantu mbaroro bagotoma ubatomera amayiga naboko batobera amayiga abantu mbantuma kwani bakeyo balinta kwani na bantorama ngo irali bageri kwani mamu mtogires nyanchama tata chate tateka abana ba minto Faraday Diana Judy Josephat and na babo yore sirina teka sokoro Peter teka nechi anti chano boigo anti Unia ataya anti Margaret ataya anti Margaret asati chiango chiane Dr. Eric ataya Shem ateka Richard ataya Richard ateka Eric ateka na boigo getugi ateka. Okay. Oya sana banyulia seduka ya Radhey gotoka ilinde bachigikira nororo. Muna nabatebi duka ya Radhey gotoka se abantu abange mbamente Emma stage. Karawikire Emma stage. Otrimbo kake umoyo kwenda gochiama nekitari junction igoro. No duka yeto ere kora asili na bokuboya abantu bechipikipiki gari. Na bawo kwerekeza seduka yitebera. Maybe nelikire gabunga enere duka ya Radhey. Nelikire ase signboard. Muna Radhey Wholesale Limited. Yadwe duka yechindari. Okay, mbia mwana sana.
mbia mono sana so gwikira nasi studio na gusanga no mwanchi murigeria na ndi mbia mono sana mwanchi murigeria kwa bere ko gusanga na inte korma mbia ringi ya gwikira bona igana gusemere kwanega kwa bere gwimenya mange ano chikwimukia egetambukero yokogenda asedukeri ya Radhey na bigo kwenyorera obokoreri borubi yakigima kondiritere nenkero bofrida ngoliene kebuna chibi chaneli ogida gwikira sole asenchire ya bene nere nyanchama Abigail Toska twanyegera umuroberi bwesabali yobonchereria ngochora sege kekerobosyo elinde tobeto kumanya amange kenda gutwara uburigeri obimita seni Ndizi TV obuna bugwansu bomugosi karibu tena sana asante. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegokeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ntobwata chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe chigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onye koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bundi bwense kara bwakire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ari chronic nkonyarwari tole ekibungo kirituko munagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia Wasoma gwitu ni gukura kurasi gitabu kia Batesalonike entangani isano orochire ruaye rwa 15 ekari kibungo kyatanga iraniriya ngambia mono asa manganonsi naki na okona ko ogwancha kwa Nyasaye asimule ase Kristo Yesu ekyo nekibungo kirituko munakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. mwanchi kugereria wita seni Ndizi TV ebiro bine kidengo kwaligania asomo robere obwesabali yobonchereria astura butokomera na no monchereria boli tukolero yorabaga gutumanya amange ibo yobonchereria abwaye kwaligania bene asomo robere iga elinde to gusanga sogwa mu guchakabona iga goika omwelio abakwenda kutubwatia sense mo chichi mitandao sense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News sense mo ya website na botanya gwetera www.ndizitv.net ilitera ne Frida Kerubo yengiriri begeria bene kwaligania amonchire boli tukolera tumanyene kyakoro iganga itole na ndi mbonche kiboli abakora karibu sana Biamono Frida rieta nkoroku Kevin Babu onchangu seitere suneka bonchali suneka kiendega manyingo chumuli ya mbonche kiboli abakora
asense moye biashara biashara mostly tokora ni bia machi ni stima lakini mostly tokora kali biashara bia machi ebikoro kwa seruga yege Kenya modelo plumbing akirikindi kora tumanyingo Kevin ndi wachage kubonchire tubiga back te bia karongo inyora yarenge 2020 miaka itatangene nusu bona yaire angi kiagera tugachora ubonchire tubiga mate neli tokatanga kasi choko ligwe chiko chichaba chinkonguna sometimes anderende ogo chikoligere likwanyoranga kero obweligete obwate kasi yao na ebye komaida na ki chinze chinkoboka echi nabo chimbuenere denkoboka minyoka ngole biasara byane bikego na ande minyoka ngole kende no the freedom ye chinza paralide anderende karona ligereria sune kaito kanyoranga ndo abwado bolege wake bwe bintu chiduka che bintu bya mache and kokora research yanenke igo karanga this was the best option na ya ngerengia azinje buno mondo kokora egasi ya construction ya yoja kombera raisi kokora marketing biashara bya akirikile kumetega sega ya plumbing anega ni kumonda tu arobo manyigete kerekenda ya sense ya onga ikwa usiki ubomani well enchene eno mo engineer nkolete civil engineering so bono nimbwa to bumanyi kalto katana obumanyi nimbwa to bumanyi bole wide especially in terms of ensemo ya mache ensemo ya chinyumba ensemo ya chipara so nimbwa to bumanyi bisaine ikiagarta in fact ngaseto kokora salio kagende en school kikwanya tama igeri korura kora wachago ba certified nga ngokoro ligasiga ya plumbing so mede school ko Kenya Institute of Highways Roads and Building Technology I mean campus in Nairobi and then they certified by the Institute of Engineers of Kenya igonde bagada I'm in the right field kero roche wachagete kerengereri ke usikero watwalite kerengereri ke gochakyo woncheria akirikende no familia yao ngakirite kerengereri korero mane before even tararengereri egendeke mundo modangani orengereri egendeke no murugiona around the scenes yoko kora manganaya otago pemenjere karai karanza ngakoro botukibwana bokego karigereria kanyoro bomane egendeke nabo geise nenge kore ngatala bagatanga onyato ko pema na kyote kwatanga kwa pema to kasinyo tati angoreki yampema kanyoranga yasa iwire jinjera tokonya gusuma na ngara na kido ke kero kendera sense ya ena bwato bomanyi gore ya mangana ya plumbing bwato bomanyi bondo bwensi terms of plumbing kare no mwalimu is a trained teacher high school teacher and bomanyi baruta bwate tegere no bose mi aruete ko garama ete chinza chindendere limu garamwe garanzete oya monya ko share chi idea iga banyoro tebe chendo jenge ngendo kara abiki yabo lingendo kete take your time ando kwa kara research ka kego banyoro mane ngende na wa kara na wa kore gas eke kwa gere thinki yota chorete ko biko boncheli oboiga bwa gas chinsemo chindo gateba ngati go chorense meyiga yasonika mate bagatana ukora chakera kwanza na nomorera kero ukora limiguru nyomba kama wajigolimi kama wajiga kwasoka izo kama wajigolimi siko ndende ma abantu bamaete wetera chiga singo kora ibiresa to karanga tanda chakera musuke bisi yandi kibira yoge abanya abantu akinire togana na ne tawni ile yabazongo ose tawni ende nande yakero ko igore to boncheryo boiga to manyengo nga e customer yagi ntangani na kikwaye nyorete in fact ya renge wetero musani rumusani agalenga agenda bakasigete abona umungwana gitwara asigeta ari ga kembero mayaga skema adas ni tiro gurmaya na babanya robo konya
yaina renjere mwana yale customer yani wetera basani akirikende ngakingana na kikwabete kuira ubonchele babo gachakubwato gachaka konyara bona chi customer chinyinga atate bange metienyi yange sita sabaiga na ukaremereri metienyi yonse kerekene nkyo takwire to moyo tebenga bono ubonchele obugatigantigana na boro bungendere negasiane bateba tigore mereri maite baga tebana chinza chinde tu yani tu beko ko semeri kwao mono ase egenteke mo igenteke mo garake beka kira ngonyo renga yene ngena anda sikete obegete na gero kyo geko goleta matunda lakini rende baga dana na ki yore mereti kusemo gosoyo ganyele dayo garaki tai gorosa ka bukanyorire atanga mwana no goire bisieri lakini rende all in all to kolemereria mambinkero na ne mambinkeyo ina renjera yo bugima yewa akekini biga sense me ya sonika na yuko konye biga bya planting chia duane chinyinge kagore sugo tara ku mate airstrip all the way mpaka Iterio na bako na chia duane 10 and out of these hardwares abange ngoni wali mtu bya machi so now a challenge nero lakini rende gwetera kunogo ora nini okolire tini customer chiao gwetera kunogo ko market ya sarabia abanya wale customer yao ne yao no nyara ko ye onjora na de kwanja ayada no chinimba do mondo no ngora bia that is it aha ekeroro chenga ensemo yoko yebinte bigabi akaenga yoko iko mostly ndire nko ikoro Kisii town nimbwate Wholesale ya na town bakoro kunga fima hardware in fact nabo banda batangani ande ndatebe karona ale ko tukibugana na jete town numa ete karo de tuko change gendo ko ra ko research kuetera sa bandu bali ba beli field ya matuka mange kwalale nkogenda bakaria daraja moja osiasi ni before taraika kare yale nkoro ku tasiksi chiro matas niniga kwenda bakeduka ya bali enko bagolia monyare kon supply ndo bya match ndamba golino ngaki akongama kwende yabo rochiwa yabo ya kwende nini price list ya magoli kuligerere na rengo nchoka na dukende town iberesa to koranga abambale friendly inde ngo badebono kaituko gete ni ndade monde derebi ebintenenje nchaka in fact up to now abo bari my biggest suppliers manyingo mwancho murigereria ekera obuya borororo ekero ko igoro bonchireria ko bwato bumanyi bintu biri okoni atigante ebe ekero bwato bumanyi bwegento okoni yani tutebe customer yachire ndero maite customer gocha bali gocha no mubundi kwarore kono kwanyora egento nkere customer da kumanya ogwakero mubundo nyora alimte mtecho bono yagero ko bolinga egente goro jali gete ngikyaro gukora nanda sikyali kerete binga naiga ngyada igorikera binga naiga one kero bunga to bumanyi nabako te client kyona na kiya yeke no nyokeligete gasi yake gukora sigete nege kora sigete tro chwa makonyire ikana ndali ko na bag pakanka ajigori omu Kerkene no nyare chi customer nchirororo maybe bagatire chinyimba batete babikiro binte bibya machi batimbara nyoro mu bundi oli barabe bakwegene kera chire nabo kumweresera nga buchire for services icho ante venga nimbwate construction company ko deal na construction ya building roads na machi generally so ekaro gwachire aseduke ya beautiful plumbing store yani most bingo de ya customer channel clients chane bago ma de ko usini sense ba kuligrate ko kolega sana nje parole ituko ndi yobara tuare na ande jitangutangu ko kolega sana nje once na begro ko bwana segete yani ejueze ndiri parole
obuna bubu ya bogo chase duke yani igongo chiri kwaraba kwa yes nimba chibundi chiane chiringo to me feel na ranke ba kolide go se ba kolide the right thing wana tena wana wale customer go je ko liegento ande ngomo bundi ko mo bundi aenda sali ogo sali ma de magoza yonze nayo go begoro bono ego bid na ndo minyo ga ko ligere na ki truli okolide gento gelia bwanda kokora linde asa magoza ale mwarekebisha. That is it. Okay. Netora gwatira ka turasa mutimo komkego to kuira na nuchi ko manyanga nga aba bundi abaigana kwa bere go ko baigeria na kwa bete go ko basoya se kampuni yabo elinde kwa nekinga emiro babo kora nemi. Nemo na sana manchi muri ebika sene Ndizi chindini ko tente kusanga emiro moro bile ko isabali yo bonchiria asagende to kusanga no monchiria kebi ko basenseme yiga ya sunika yo ngende te ko tumanya amange igoro yo ko leri kwa ya asensemo yo bonchiria ko manchi muri elia netora sasa como que votos catónica pero tras que pero você vive de todo. Ndizi TV Obwansu Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togendrete kuyarigania gocha sore wono eduka ya Uhuru Superstores Limited abwo bakonia ebintu au ke wholesale na retail wako bwatana na Ndizi TV nigo barabe ase roadshow kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka town ya Nyamira chiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omuchiokeroka chiro ya Masimba chiro ya Ugembo na boigo ase chiro ya daraja 2 ni chumwensi mumerne na borobwo eliyumwe manye bintu byonsi nobokorali burya bakurwa Uhuru Superstores Limited guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ndizi TV Obwansu Gusii. Kihima mwanchi muri ya bigeta sene kya Ndizi TV ngo kwaliga naende ase ntunda ya kabere atinga twende kusanga emeyo murobiro obwesabali iyo bwanchire nabaka ndi kutoka sense mwachiche mitandao asense ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sense media YouTube wetera Ndizi TV asense ya website na wetera www.ndizitv.net kuna mbara sasa mtumbukumtego na bango golia umonche yanga ababunja gwatase kampuni ya enero betega kuba amaigelyo atumanyigo Kevin ababundi baliyo bwate akwa betoko ba amaigelyo gosasa na abanyata amaigelyo kaba access yokanyora ngamba bwato bumanyi abange okonyoranga bakwegera gwetera bali bamanyete so mbali na igiri ndenje ngata abanga na igiri 1 or 2 bamanyire gasi nande mbaro konyora banyorero gosemia korwase iki bituo hawao iki school na keneni GIT na some polytechnics chira around igaiga chira lokwa igo bono konyora nko mix ko babeka ina group konyora ngo oyenge ndongera someto ya tarakaraki ata manyeti
inende kibale field yali kunya kubaegeria bagosoma bakore gas ya ekobe gas ya rais made garogo te yumondo ng'aike ng'ento gete okeroje ando amadenga bwate ke sambega como bere gas ya rais nabankoranga gente kengeria como lakini umadenga garagena nande kerasi umaji koirana bokumoito moyo bono biora amatena naki ekeko genda gas ya ene bono madenga irane garasi nyora masakarao kago ike garasi ya madenga ene PPR pipe ene ya 3/4 ene PPR pipe ya 1 inch parali ose ene mera adapter ya gendo gete nga yego kora get falwe go siba gendo bune parali yani como bere rais okay akero ko dia sensema yago ngakyo ko retain chi customer chao nenkere trick yake lakini lende tigante bena naki customer service yali ko muentangani maite ndiro ko nyoranga na bako gende duka gete ate igwe gende kere go se 200 lakini ogo ja sole muru mogale na 180 bamuru serie pound muntu yuma dago genda ali ade yanga ndalia na ruze tu arade asana roga na wade uli ko nalio that is it lakini nje customer anige ajira ngo muru ndio discount baada nga pretty customers discount bas banyara goja weka yani taigonya go think otherwise goja tu akirikede challenges kichiro gwetera sobo ncholi wao tato de competition ya very goro ande gara competition ya very goro ige minetina abantu bayikoire byasali byo barabange ande kwanyora abane mbali bagusalia magoli kwarali wana karo yikeirabu go video gena extra mile na linateba tigo tegemea gendoke temo yo tikete ke korani ya ande genengere korani asigete kwanya ko meet the customer demands takiro ukonera sense moya magoli njoro konyaranga amonchili abirika gokorekana amebi buna urukina kwibango konyaranga kwabere go affect amagoli abuna aliona litokoletera taliororo kolendera kende chi customer chiabo ngakibodi na chirocho ekera amagoli abirika gonchili omaete ekera amagoli abera gonchili ego togo chitwa kanyaranga tale ebieka kinera gakinera kiondigo ekero umuntu ole biashara igo umambuta gatira yani ke break gara yabe kwa tari yabe garuje bieka tuweze tuwabeke abantu tukazwa biashara lakini rende bagatabana anye kigendo kya mentere eresere customer yao yana naki aya reason yende kya mentere ne na no manyite tari na nja ko mentera aya tatolemerani age bako tozukani anyore kare nyore tingo itatongi ego moto aro kuigwana ne chikasa yes yo fast ukora mweresera because na bago jako boli ngende kibaserenga moto yigo centuro 100 tare ngende kana golde oseneli just a month ago atalinjo mu lakini enda bongo goruseli aka transport ito igono kwa mubwatra okay customer response eyengincho sana asomo ncheli onde bwensi atimete sense moyago ngakyo ko ire response ye customer either positive or negative no manye toiso kata yabanga you only take otata yabengo songa ne positive nini comments ko ira ko se customer chioka aboko ngaina sometimes get the negative side de kwama ya komana na ki no asoko me asoko jikwatereli na sekete na lyo ko yara wa adjust then kwanya ko meet the customer demands because a customer is always right ko ndio ra tena na ki okwanire bobe na kwana bobe ndo da ko azare na be sawa no ko ebere yeah atimete gose ngochero kwa supply ibintu gochase chinsemo tombaro robara ikaranse nkagali bagwa keresi ni bago temba taitoba irere bintu bitekimete sengochero kwa bairera no ebintu biro bigumo customer gya ngakeresi mi ande rinda de bintu bike site al deliver ngo bike site bikole gas okay akonyarole nga customer na bera achena totera bukalenga na bago tumwa no mubundi acha uye bintu aro kwa resira kwa manyire ne bintu ne byatagete
akulinda ikegari anyore ngatakiro bibi atakire kero kende kero kwanyore situation ine iyo ngakyo chikwa handle ayo ngochire yabe ngongwake lakini rende ngoma teinga onye bia ba slightly about yake na biru wadagete birete ngo chenje awe it's a mutual agreement lakini asatara damage anything that kirigia chire site nani ngera tumeka nani ngedegere go chenjwa ngagere sune kanje byo kankorebe duka jinde to koira ni because this really got one soul cannot be returned mararenda ngoja role tatebe maybe kero kokora yoda yage bintu kurugari ese bako supplier nabora nyarenga gatira tiga kende ja kokaniro sewage pipe chabere chigwateka asense mo yabone supplier yagaro chokora most rio konyoranga karabago bakore to musigo ngoja bana receipt so ase chirichaba damaged na gotoku 8 to go chi change instantly yabo kusinga abantu bagwa samata extra kose kwanyoranga ebabogoli specifically asichikasa machiri chabekeo order so kwanyoranga kene ngiora nyale go change that time lakini nende kokwa resile crime ko kebako oko akesi mi office na babare to musigo bate the next time bakole to musigo ba replace ase kinga kichininge chi customer ngosi mchire kwegena chi supplier chabo gose aibuno monchire liana bera ko bera kongo gutwaro kwegena ni supplier gutimete ayenga kikwa build trust area yabo na soko rusia gali asebino shegera ngabantu bande babiri bakwemurunga ninga na barara kole ode bintu bite balete rubire fake gose bateguri steli gose banga balete chi pipe 20 onyarenga anteni chire ayenga kikwa bete ko gutwaro kwegena no ko ni supplier yabo kura kibusongo omaete ebaga tana anyoni ngororero muteko so the first day na jeto na nenjera yoka ba ngareganetie naona nana abandamba maide ndo bakora ande karona kora background research yana kego anyana ndaba very field for quite a number of years ngachaka gutwaro kwegeno the first thing na go ndi ngani ndanga na megeti na baete just a trial ndore go se ngo ikera ni bari in fact na ubanga kirete ba ngonde yetura segete na segete ngayiduka ya bere wateo nganya bono ngichembo ikurwa highway mbalete go just eduka that is kurwe iko yani ndwanye gutwara issues na supplier ali tukele okay ayuna omonje yakebini maroro kyali obwate isikuwa matwabo sio kubatkana no bonje libugwa maete karo kolegenzo kotware chichi mepange bere tatu mikakobege mikakati bere nana ki bono agende ngokora ngokora gwikanga kigete nje nsuke oje kwango te dante venga atukoma kega gorono abanya nanje na twalire dukani na ali town asenda barangeli yani mugo ikaranza to kuana wano no one bwa to biziane na biyega to ikaranza igo tena na ndene yani rende to nyare ko kokonya abasaye bali bataranyoro bosemio akakende gentumo ancho muri yaga nitikumanya ngachokole nganyo boncheri bugabwo sense mo yeduka ni kampuni elia sense meri yechibondi igeko baraisi igeko garoko nyora chibundi chiga mostly goko bae gasi ande nere ngo chiaro ira nyoko boko ana danga ato nda segeta no ra kole rubuya bon that is the relationship with the chibundi goko mwaka gasi gako nere go gera nyoko bo bara ta go ira customer nande te go gera nyomba most of the time sabako yote banga chifundi chiaga at least ngora kolekera bale client aha dita kyo gutumika so boncheri bugabwo ngotumia ile ngoronga purify plumbing and electrical supply na ile tangotumia ile tali nene sikio chore ile ile maite sasa ndiro ndiro ikaranza kwaligereria chi documentary
Okay, bueno, el purify tali ento na karanse teme ibinkalengere sana deloko karanza kwaligerelie bintu abantu abanene bakora ande kwanyoranga bagochaka ake after short period of time was 2 to 3 years 4 years 5 kwanyoranga yabere brand yanene nka ante na kobeti yeta kurwase a very big and prominent enterprise in the US and then bwado musani ororo enchenga ngumubolirende kumubole bosemya ka konde ya eno eliete elio madali ya dali zindine eliete linene kerkende ngana yabo iyo mwengusa chigocha somo nchomugende tigante bena kendo gyonzi okokoro ko bekumuki sa yori ori goro etena ro korugere na na ro gore misieri enda onolende ngokorera gatebanga mwenzi bali mole suneka town Kisii ko town chinde buna uchimata yabe na uchi tabaka ani dande bonjali si yabeta muntu tayora bakonye utadigaje sezemo ya construction semo ya maji semo ya jipara yakagima mwanche muliria abona ko bikira omoelio bumurubire buri tkolero asto abere to busanga no mwanche ya Kevin olobere ka ko semia egoro yo bonche ya bwaye kondo mwanche muliria gukya e weekend na trabato komerana ase tromere no mwanche lende yera ka ko tumanya amange egoro yo bonche ya bwana okanda kutobote sinse mwanche mitandao asense moya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abega sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na wasanya wetera www.ndizitv.net tele na Frida Kerubo twara oligeria koro